Törö era-eragu. Era-era si tefuyu zame fangabu dödögu. Eu fore boloi lö ukhamö arazaki. So nawögu ato sibai, oi lakhamö arazaki. Hadia niŵa'önia mege? Mangifi-ngifi manö ia mege wa Ama Zama. Ikoni-koni ninania. Lau bale. Böri ia ua. Dai-dai. Alai ndra'o me lö arazaki, atö si falai sandrohu fa'auri. Ya'odo ono si göna fangelifi, tetedo bale abu. Kofi siapa mai funde? Eu fore keboloi lö ukhamö arazaki. So nawögu ato sibai, oi lakhamö arazaki. Ene! Hana basa? Walu-walu manö. Lö sa'ae ta'ila tafahasu ita khö Mbah Desa. Hezo manö möido ba gogo-godo manö. Ufanö do weha. Hana hezo möi'ö. Aine ua bale. Hana basa? Hana mono si kofi manö. Ai tenga manö kofi nihaogö nono alawe basa. Faehu manö sa ira nihaogö zandrö. Ba dua bale. Lö u'ila hana i'otarai me ba susura wulan. Lö manö tatu karoha lö. Inönö sa itötörö manö tödögu na tumbu banua. Wö bisa ia da'ana lö mofökhö. Andrö wa uhalö gangtolania. Asa falö mangawuli do makhua de baru. Börö ufiga wese khöma naisi ufasada. Baga ge da'ö basana. Na so gi dania da'e khö nakhida ba lö manö rongo-rongo. Ba na so gi nutusu dania ba ngawuli ba da'a. Ba te ya'ugö dania sododonu ba kose. Waraha lagi gia basana. Ya'ia zangalui gö nononia. Ya'ia zangehaogö nahania. Ba ya'ia gi zangalui dalu-dalunia. Haga finia si dua nga'örö da'ö wangabölönia. No sinehe wö da'ö. Lau bale, tabe wa khöma börö ebua naha. Tabe mita miyaŵa böi. Börö lö ukhamö dania motogu. Böli ge söra siwa'ain. Lau. Desano. Ufefegi ndra'ugö barö-barö da'a. No sa'ae töra 299 kali. Hada-hada manö baru-barumu. Hana ba lö barumu sa'ae ya'ö. Fangailada manö wehede mu'arini. Hana lö i'ila barugu da'a. Baru story ini saya memang gua boyi. La'idöna-döna tödögu, ba samuza ma'ökhö da mafalukha ba khöma. Ba tobali amari tenga urongo sa'ae ba niha, uda samösa. I'era-era niha woni, ena'ö bawa lö khö zalua mate. Ba lö i'ila sa ba bawa döi ni'asa zi manokiri. Lö si mane ni'era-era da, lö mane ta. Niha si no mananö bunga woga'a, no ifolomo hogu, ba no ilölö börö. Ba lö famuso dödönia, na lö mombowo khönia mbunga andrö, ba na lö moböi. Hulö zi manö bakha dödögu andre, hulö mbörö zinanö, tobalo-balo kewe. No fabö'ö ita ba nafa, ba no faehu bosuida. Abölö sökhi na olifugu fefu zi no irai ötö tanö andrö. U'ila geluaha ni'omö woga'a, ba faduhu dödögu, samuza inötö dania, itörö tödöu zi no uŵa'ö andrö. Taogö wangandrö, ena'ö bunga si no tanö andrö mobowo samuza ma'ökhö. Falukha ba lazo, eh. He sanohugö. He sanohugö. Hamega mangawuli moroi si efu ba higa. Hadia göda ni'oheu? Lö'ö khögu. Aha, fagölö ita na si manö ba higu. Lö göi roko khögu börö lö morokodo. Samoroko nia si kayo bale. Fangua'u manö wa da'ö higu. Ba na ufaigi lö kayo sibai. Lö u'ila wa na no lafa'ohe khöu zura ira sibayada higu. Ba wangombakha, wa na hano semino mafuli khö Nakhida Kadia. Sara waŵa i'otarai me mofanö ndra'ugö. So na'i ndra amada sakhi amadakha me luo da'ö. Ba na kefe nihalö ninada higu, ba no mabe'e saohagölöma ga'u Ina Redi. Bologö dödöu khöma fefu ngawalö zi no numalö. Saohagölö ga'i. Khöma saohagölö. Hadia so ndra sibayagu ba nomo? Na ira sibayada higu, ba no mofanö misefo ba Torogandra. Ba akhigu Kadia? Na akhida Kadia wa higu, ba no i'ohe amada sakhi amadakha, me inötö mafuli naha nose andrö. Na si manö misi yaŵa ba nono waewu. Lau waga, no aboto ba dödögu sa'ae. Mufanö dua. Yogu ba lala. Ya'ahowu. Hezo so ono gaepo idanö iwa da'a. Ba zi tabai nungo nidanö da'a wö nakhi. Hana? No la'ohe nakhi. Ö'ila manö ya'i ba wa'asomö andre. Hana hamega so morosefo ba? Tenga otarai morosefo, Sakhi. Otarai Ba iŵa'ö mena tödögu nogu, me no tohare ndra'ugö ba nahia andre. Ta'orudugö wangera-ngerada, ba tafaogö wa'anumanada ba nahia andre. Ai ba ö'ila geluaha nisofu-sofugu khömö andrö, Sakhi. Kabulada nisosofugu, ba kabulato nidunö-dunöu khögu. Alai na no badu nidanö sobiso, Sakhi. U'ila nogu, wa no ötöröi banua sobanua, lö föna höröu niha. Ba u'andrö khöu mena'ö nogu, wela osekhö wangera-ngerau. Amau Sakhi da'a. Akhi namau ama wanohu. Ba hezo so nakhigu? Fatunö khönia ina Dakha. Fatunö manö ba ama Dakha. Duhu bödö'ö nogu. Me hauga waŵa si lalö ba no mahalö nakhimö khöra sibayau. Te ö'ila manö ya'i. Wa itaria lö manga ya'i sa ba da'ö. He na ösui wanutunö wö Sakhi, ba na he öhulö yaŵa, ba no aboto bakha ba dödögu. Tao mena'ö me no mangawuli ami ba danö rato, tefalalini wangera-ngerami. Da'a tenga i, itugu tedou. Irege möi barö danö ndra satuagu, lö irai fahede ami. Ba minönö nasa wökhö nakhigu kadi andre. Hana wa khömi uröi nakhigu? Me hauga bongi ba no fatitili ira inau Sakhi ba da'a. Tönia manö ndraono, alio faduhu dödö. Andrö wa ilau moloi moroi ba nomo andre. Tada ba ono mami ba nogu, ba satuami göi ndra'aga. Andrö wa mafökhö khöma me hauga bongi wangai kadi'a. Bakha ila nogu, wa'omasima khö nakhimö kadi'a, lö faehu wa'omasima si mane nakhiu Gasanti. Hadia wa mawu ndraono tenga ö Sakhi? Hadia wa mawu satua tenga böwö? Lö mawu ndraono ba hangangö, lö mawu satua ba wekõkõkõkõ. Famaegigu, tenga fa'omasi falukha nakhigu khömi. Fangelifi ba bözi-bözi, da'ö wa ilau moloi. Na so wangabu dödöma sa, ba mifandröndrö ami khöma. Ba na ofeta ba zi mane-mane, ba wena mi'alui ndra'aga. Si mane wö'i, böi ba wakarasa. Möi ita ta'alui ia wö'i. Si mane da'a Sakhi. Akhigu zi lö ba akhigu zi so. Dua hari tou fuli do ba da'a, ba na lö ya'ia, tutunö khöra polisi dania hezo numalö ia. Ba da'ö ila, hania no ba wono. Tenga si mane fololomi khöra amagu no he. Hadia khömi da'ö? Khöra amagu so ia. Ha. E ama Dakha. Hadia khömi da'ö bali? Ono ndrö khöda wöga. Ya'o möi ba gaina daha. Wamaigi-maigi ono andrö ba ina Zofeli. Aukhu khönia Zino bale. No to'ölö ia wö. Alai na sarörö ba gaya manö ina daha andre ba wa'aurinia. Ba lö sawuyunia nononia. Ya Ama Zamairi. Lara tö mofanö gadia. Ba lö nukha nono da'ö. Lau bale. Ösohö ia ba fasa. Tola khönia sambua mbalu. Zoi lau ia fa'ö are bapa. Wal terong-rong mana dulu ni. Tangina bofanönia manö wea wosano. Oguno ifamawa na do böli genia miso ba terminal. Ba tegi no mangawuli ba banuara bale fa. Na farca no na buli ba banuara haragi ba kade-kade lo. Fökha ba zi kadu-kadu baru-baru dafa. No mangawuli do do bro mangawuli ma. Balaki. Ko bila hal ia mo sakhi terus bayar. Midogi misa wa khöra mo sakhi ono vaepo. Kalau ono molo ia. Andrö sa wa lö u'ila hadia zinenge folo ia da'a. Ba hega möi ia, hadia dina si möndre? Di'a. Di'a, oh, di'a. Lah, tano da sabai halo tu. He ina. Saohagölö nukhagu andre, omasido sibai. Saohagölö nogu, ba göna ba nösimö ba. Fagöna wöna. Lau ba nogu, föfö'ö nukhamö fefu, me manö ba tasi da'ö no mege. Lö'ö wö ina. Iböna nukha da'a manö u'ohe ya'i. Börö lö to'olodo ba mbanua wamake nukha soya. Tobali manö sa saulöna ba zinga domo. Lau ba nogu, ma'ifu tö mofanö ita e. E Mila, hana wa fuli, rongo me gawongi no mangawuli. Ba hana lö tu'ugö sekolah mai. Tenga ba lö u'ozu. Mangawuli do me hoga bongi ba, lö tu'ugö tuan. Wa bua no, wa bawa dao. Saohagölö wa göi kae. Ba no tola halö ya, ba da'a. Ah, saling nia, Mila. Tenga sinangea hari saohagölö khögu da'ö. Me hulö si fatalifusö ita ba pasar. Ya, usah, no. Hada sara sadau. Hada mana ku wala wata basano. Lö manö möi dödöda halöŵö made. Oh, apa dah? So nogu khöu. Tenga si no mohalöŵö. Ya, bra. Alai ndro sanoi ndrelö na ifa nasa-nasa mbohalöŵömu. Bara-bara da'e lö manö fao dödögu wa mege halöŵöu. Mawe na to'are ndra'ugö ba da'a, mafaneka bewe wangalui halöŵö. Lö u'ila na si möi mohalöŵö ndra'ugö andre ba da'a ba na si möi manörö. Tenga si manö. Moroi lago'ö ira wotanö bö'ö wohalöŵö si mane da'a. Mulai sökhi na alui halöŵö ba tanö bö'ö. Ya, kusiu. Bologö dödömu khögu, tenga dödömu. No u'ila. Na tenga dödögu, tenga da'a halöŵömö ba mati kubara. He kosiu nogu he. Saohagölö ina he. Ah, hadia moto? Be gefe. Lö gefegu. Ya gefe wa dangau. He bos. Na ami-ami dödögu mbohalöŵö ae. Mofanö me. Hana? Börö me lö na awö-awö guga. Lau. Lö utaha ndra'ugö, he si toröi gasi. Saohagölö, Bose. Saohagölö. Lau, yogo ba lala. Lö'ö, la'andrö. Lö hana nasa wai sofu-sofu. Na ba mbanuama gorege zi mane da'ö, ogu manö ba zinga do wa lö si manga. Ba ema mbanuami andrö. Fanö ba da'ö. Lau waga. Tebai miföfö. So nono matua sanolo ya'ia mega bongi wö, Bos. Iya wö, Bos. Padi-padi ya fasile. Ah, mitunö khögu wa padene bada. Hakhöi, wa fasandre, lö si padi baero gubani. Rongo. 2 minggu tö, möi tatalui ne. Si fao khögu, waefu, ba lausa. Kawiko, ba kawetu, börö me anggota baru ami andrö. Ufataro ami manaro guna ia da'a. Hezo ilau ia ama Dakha andrö? Ibe dödönia nösi nomonia. Ama Dakha si lö ngaroro. Alasi dogö ba nasa Wiga. maef tö. Eh, Kadia! Ane sabato wade. Ba hana ba daso ba nasi. Itu rama sa. No la mulai kena malu saya juga. Na amaleraga mena'ö, u'a mane ba utölö malikinögu. Ba iada'a, towali lagu sanugu misi kemarin gadis. Da'a sanohugo. Ya'ia ba ga'a, no irai falukha ami ba, ba doyo gandra mi'e iŵa'ö. Tenga ba da'a so gamu. Udefani bonasi. Hana nasi, kena dulu. Ada da'a udefani ba ga'a. Ya'ia, hana? Ada sugo pe zanohugo sohalö ba da'a. Hana manö, hana wa sofa, ada kan masuk kami. Ga'a gulu zanohugo da'a. Aha, ga'a zanohugo da'ö. Niha si lö sökhi wonono da'ö. Ono si tefuyu. Lö mongaroro na mohalöŵö. Öila me awena so ia ba da'a. Mai fanekha mbewenia wangalui halöŵö. Me no ara, ma'e maoni döni ba zi'e. Andrö ba uhete ia wohalöŵö ba da'a, ahori fakiko bara. I'otarai da'ö sa'ae, ba lö irai u'ila buhörönia ba da'a. Tante. Manga Santi. Fangasa-ngasa nasa gaheu. Sasai danga lau manga. Lau manga. Lau manga fangali ninagu. Ba hana lö mangawuli-ngawuli bapagu ba mama? Böi sofu-sofu bapamö saewu. Möi alui ndrongania. Meo nasa. Hadia zalua khö mamagu andre? Lö fa'ahakhö dödönia khögu. No, böi lau manga i. Tasi bakha, tasi bakha. Ane. Efa'a. Hana lö manoro maroma gafu'ö? Iyo dödögu mamate nono hölö. Hah? Tidak ada. He nakhi. He nakhi. He nakhi. Hana gamör ndra'ugö? Hawa woji mahe'ö? Imane ba mi da'a. Ah, tenga le nakhi, manusia. Sangalu-ngalu gagu, rodo are malum suragu. Sanohugö dödögu gagu. Ka'au zanohugö? Sanohugö moroi ba duhe berua. Kamu iya, iya, baga. Muso iya, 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 iya. Owino fao-fao ndra'aga wohalöŵö. Ba malabeta matö ba na wohalöŵö. Börö fakiko-kiko ba. Ba zi dado'ö andre nakhi, ba asese mamadu-madu tou ia. Ba arakhagö ero bongi, ha famaimai-manö halöŵönia. Mangawuli do ba duhe berua baga, tenga manö seki durena nirungu. Si mane wö'i nakhi, akha mafasao ndra'ugö ba duhe berua bongi andre, ba mafuliga si dania ba wangalui ga'ahu. Baga, ia rae, yo ia khö. La. Sabal gami malui. Ba hadia tabi'u kosida wamasoi ami si ubafa. So ga'ada ma'andrö. Tatanu ae khömi. Ega Madri. Ega Madri. E Madri. Ya'o Fa'a ga. Hana Fa'a? Maka merek baju buni ada. Hadia ia le? Perlu tidak ada memang. Bongi ba. Lau bale, to tukar itu wae. He ama, he ina, ya'e nono numana, i'oroi Oriri awökhö, zalua ba utagö, me lö niha samaigi si. Kasi manö wae dae, da madora anak dara buktu gague. Hami da'a. Di'a dua ono mama ba nogu. Haniha nawömö da'a? Nawö gagu wohalöŵö dua. Ba mi'a yomo. Lau. Lau, dada. Lau. He Sumi. He Sumi. Idi'a, ibu'ö sa'ae. Loh, jangan fan. Base-base daga moto nama Adi no ma. Lau ba ga'a, saohagölö ba okomi ba zi bongi da'a. Ba gamofanö dua. Lau. Saohagölö wa'akaomi khö Gadi andre ba zi bongi. Lau. Hadia duriau ba wofanö-fanömö ba nogu? Ada duria ba dua, fa'auri nitörögu ba da'a, hulö si'ai wa'adu gala si tumbu ba dete gara. Fa'abu dödö ni'ohe me numalö, ba fa'abu dödö ni'ohe ba wangawuli. Ba heza so ga'ao sanohugö ba nogu? No utagöröri ba ngandrö ya'ia wösa idua, ba lö si falukhaga, ofeta ba zi talu bongi andre. Lau ba nogu. Bongi andre tola fao ami wemörö da'ö. Mahemolu ami do fasao ami ba nogu. Saohagölö gae. Saohagölö le. Ya tobali tanömö wamarasi bongi andre. Ya, ga. Kami ga khöna mamasi. Lau bale asal tiki kopo wabaki kada ba tefiat. Lau bale. Oke, lau. Lau. Lau.